Nyob zoo tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua txhua tus, los sib ntsib hmo no yog hmo zwj li zwj thaj 25 lub 3 hlis xyoo 2019, txwm rau lub 4 hlis saum ntuj nqig plaub rau hnub no. Lub caij no tej nplooj xyoob nplooj ntoo pib hlav zom zaws, ntsia mus rau tim tej roob los pib ntsuab xiab xiab lawm. Txhais tau tias xyoo tshiab laus phom xaus 2562, suav hnub suav txav los ze zuj zus hais kiag tias lub 4 hlis ntiaj teb los yuav txog tom ntej no, uas yog ncaj rau zwj thaj 14, 15 thiab 16. Tab sis zwj thaj 14 ncaj rau hnub zwj kub lossis yog hnub vas thiv. Yog li ntawd hoob vaj kas xam ngas nas nyuam los thaj mus tis thiaj tau muab zwj thaj 17 coj los pauv, xws li yuav so rau tsoom tub ceev xwm, tub poob zeej tub ceev xwm, nrog rau tsev kawm tsev kho mob txhua txhua leej txhua tus lossis hais kiag tias oo kas lav no so peb hnub txwm nkaus xws li vas cas, vas nqhas thiab vas phuv ntawd. Qhov no yog hoob vaj kas xam ngas nas nyuam los thaj mus tis tau tso tsab ntawv tawm tuaj li ntawd yog kom cov niam cov txiv lossis cov ua laj ua kam ho sib cog so raws li tsab ntawv tshaj tawm no. Nyob li ntawm kev ua si xyoo tshiab laus phom xaus 2562, muaj qee yim neeg qee khub niam txiv tej zaum yuav muaj phiaj xwm mus saib neej saib tsav, rov qab mus saib tsev hais kiag tias tus tuaj laj kam deb tuaj nyob rau ib qho qhov twg, ho cov nyob rau yus lub zej lub zos tej zaum muaj phiaj xwm mus ncig xyuas kwv tij neej tsa poj lossis mus ua si. Qhov no yog ib xyoos puag ncig muaj ib zaug los sawv daws siv lub sij hawm so pis maij laus no coj mus ua si kom muaj txiaj ntsig, ho muaj ib txhia nyob hauv nroog txaus lawm tej zaum ho yuav tawm mus nce roob nqis toj nqis taug kom fwv tawm nyob rau toj roob hauv pes lossis nyob rau hav zoov hav tsuag los kuj muaj. Qhov no nyob rau ntawm peb txoj phiaj xwm. Tab sis rov qab qee yam tam sim no yog lub caij sawv daws pib txo yas pha las, vim nplooj yas pib teeb cov niam cov txiv. Qhov no yog ib qho sawv daws khwv nyiaj khwv txiaj los rau yim neeg. Li cov lus kuj xij txoj hauj lwm khwv nyiaj khwv txiaj hais kiag tias yog tshum yas pha las no yog ib txoj pus kas tib, yog ib txoj tsis peev nyiaj hais daws txoj kev txom nyem tau zoo. Rov qab qee pom tias sawv daws cov uas cog maib kej ntawd tam sim no muaj ntau lub tuam txhab tuaj mus tso tshuaj lossis tau muag maib kej lossis ntoo dub no, ua rau cov niam cov txiv muaj ib txhia tau nyiaj ntau heev. Yog li ntawd yog tias leej twg ho xav kom tawg paj txi txiv nyob rau yus yim neej hnub tom ntej los ho sib cog cog maib kej txuas ntxiv, vim tias cov ntoo dub no yog ib co muaj nqis thiab yog ib co raug raws li kev cai lij choj yog. Sib ncaim tau ntev kawg nkaus cov niam cov txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, yog li ntawd txhawm tsis kev lom zem yuav muaj ib zaj kwv txhiaj Hmoob Ntsuab muab coj los tso tsis kev lom zem. Zaj kwv txhiaj Hmoob Ntsuab no hais txog lub neej ntsuag lossis lub neej kev ua ntsoj ua ntsuag. Tom qab mas sib cog los mloog xov xwm txuas nrog rau lus paub thiab kev lom zem yog thaum kawg. Hais yog xyov nuav pib hais ib tsoom nkauj ntsuag hab tub ntsuag, cas es ntshe ib tug ntsuag yuav ob tog tub es yuav rawv tub ob tog nrhau es ntshe nkauj ntsuag leej nam leej txiv yuav tuag tuag rov tag nrho es ntshe nim tub tsis nkauj ntsuag yuav ua nrog ua ntsuag tuag rov thaum yau yau, cas es khau tej khau tso tsis mos nruv lug na, khau tsis mos nruv lug rau nuav, cas es tub ntsuag yuav ces ob tog tub es yus rawv tub ob tog lub es ntshe nkauj ntsuag leej nam hab leej txiv yuav tuag tuag rov tag nrho, cas es ntshe nim tub tsis nkauj ntsuag nuav yuav ua nrog ua ntsuag tuag rov thaum ntxub ntxub es khau tej tsho los tsis mos nruv lug na, hauv cov tsis mos nruv lug vuv ni, cas es nkauj ntsuag hlub quas yus ces ntshe txiv nkauj ntsuag leej tub leej rau ntsib quas ntag, nkauj ntsuag sib yus yeej tsuav nkauj ntsuag tes ntu ni nkauj ntsuag, cas es kom tsis muaj nam rau mus txiv los kom nruv kub hmoov es Kuv le mus rab koob quj txuj xub tsuv kom ua cas es nkaus ntsuj le xeeb los tej tsuav tau leej tub leej rau lug ua nkaus ntsuj txiv ntshe yuav zoo dlua es nkaus ntsuj le sau seeb lug zov nrug leej tub leej rau mus ces nws nuav tawm rau lug tuaj qub plawg txheeb muaj lub ntsej muag nrug zis rau teb chaws qhuav ua lub neej tsis paub kua muag nab pib ib tsoom nkauj ntsuag cas es nkaus ntsuag ho tau txuj maub zoo es ntsib quv ntab leej tub lawm le. Rau ces leej tub leej rau tub tes kom nrug kuv mus es ntshe kuv le mus rab koob txuj xub tsuv kom ntxiv ces nkaus ntsuag le sib lawm yus. Yeej tej tsuav tau leej tub leej rau lug ua nkaus ntsuag txiv es ntshe ho nws nuav txhem le yuav tawm rau qub plawg yuav muaj lub ntsej muag luag tuaj quj ntxhi es yuav lug ua lub neej laug tag le nuav txhem tsis tau txus. Neb kib tsaus ntuj nti ho pib ib tsoom nkaus ntsuag cas es ntshe nkaus ntsuag tub yuav hais sib tub yus yeej tsuav pib ib tsoom nkaus ntsuag tub ntsuag tes yuav mus tau leej tub leej rau zoo ces siab sib hlub es koj hais kuv tib luag tuaj quj ntxhi os cas es kuv hais koj tib luag quj nyab ces le mog ua lub neej rov tsuv yav tom ntej. Es zoo tas le kws ib lub ntuj nyob tuaj yuav pib tshab nuj, cas es nkaus ntsuag sib yus yeej tsuav ib tsoom nkaus ntsuag hais tub ntsuag tes yuav tau tub tuaj tau rau ces txom nyem ua tug luag. Twb los koj hais kuv tib luag quj ntxhi kuv, koj hais kuv tib luag tuaj quj ntxhi kuv hais koj tib luag tuaj quj nyab es txawm le ua lub neej sib sib hlub tuaj. Kuv mus txawm tsis paub tawm ntshai ces zoo lub laj xeeb os. Txuas ntxiv no ho yog ob tsab xov xwm tseem ceeb uas muab tham rau tsoom mloog hmov tshua tau paub. Pog Sij Xyoo tub pob zeej xeem Mees Cas tau muab nyiaj ua num rau Nais Xis thiab Phum tub pob zeej. Pog tub ceev xwm Mees Mwj tau qhib rooj coj lug xwb lus muaj lwm pov hwm kev nyab xeeb xyoo 2018 thiab kev phiaj xwm xyoo 2019. Tsis ntev dhau los no nyob rau chav sib tham npawb ib ntawm pog Sij Xyoo tub pob zeej xeem Mees Cas tau qhib koob tsheej muab nyiaj ua num rau tus npam niam Nais thiab Phum tub pob zeej tus uas tawm tsis ua laj ua kam, nrog rau muab nyiaj ua num rau yim neeg tus tag lub neej txoj sia plaub leeg, xam nyiaj tag nrho 446 lab tawm kis. Pab tij npav raws cov nqi pom zoo hais txog kev cia li choj ntawm Nais Xis thiab Phum tub pob zeej nyob rau pawg tub pob zeej niam txiv yaj tsoom laus, tsav lej thib 1681/14, hauv sab thaj 12 lub 5 hlis xyoo 2016. Maj tas 27 hais txog kev pab tij npav nub nyuj npais nyiaj ua num npam niam thiab pab tij npav nub nyuj npais ntawm Phas Lav txuas rau Nais thiab Phum tub pob zeej nyob rau pawg tub pob zeej niam txiv yaj tsoom laus uas tau muaj feem xyuam nkag rau phaj lij kis tus pov hwm thiab tsim kho lub teb lub chaw, txhawm yog ib qho paub txij ntsig rov qab rau qee leej uas tau muab dag zog laj lwm tswv yim kev muaj peev xwm txhawm kev pov hwm ntawm lub teb lub chaw los kuj yog li muaj feem xyuam nkag rau koom koom ncua dhau los. Cov nyiaj muab no txhaum yog ib qho peem tsim kho yim neeg, hais daws kev txom nyem kom suav hnub suav zoo mus tas li. Hwj chim koom muab los ntawm yawg Phan Thua Kham Tan, Voos Las Tas Nas, Khab Nab Phab Pawg Saib Xyuas Chav Kas Mees, muaj phab nij kam muab feem cuam tshuam nrog koom yawg pov thawj. Hauv zej thaj 19 lub 3 hlis ntuj ntiaj teb xyoo 2019 dhau los no, nyob rau xab mos xom pawg saib xyuas tub ceev xwm Mees Mwj xeev Vias Cas tau qhib rooj ncig lug xab lwm hauj lwm pov hwm kev nyab xeeb xyoo 2018 nrog rau tso hauv kev phiaj xwm xyoo 2019. Tuam thawj los ntawm yawg Phan Thua Npus Khis Xai Nyab Npuas Phas, tuam thawj pawg tub ceev xwm Mees Mwj, hwj chim koom muaj yawg Phan Ej Thoo Khis Npus Mas, tuam thawj pawg tub ceev xwm xeev Vias Cas, muaj yawg Phon Thawj Xub Vas Dis, lwm thawj pov tswj Mees Mwj, muaj tsoom qhua raug caw nrog rau tsoom tub ceev xwm nyob pawg pov hwm kev nyab xeeb nrog koom ua ke. Yawg Phan Thua Lees Xim Xub Qhab Nij Vus, lwm thawj pawg saib xyuas tub ceev xwm Mees Mwj tau nyeem npau xab lus kev ntoj ncig hauj lwm pov hwm kev nyab xeeb xyoo 2018 nrog rau kev phiaj xwm xyoo 2019 uas tau nqa kom pom txog qhov zoo thiab qhov tseem khuam uas yuav tau nrhiav hauv kev daws nyob rau hnub tom ntej. Xws li yuav tau sib cog ua mus raws plaub hom phiaj, plaub phiaj xwm loj nrog rau 41 qhov kas, thiab hauj lwm cov xoom ib txhia uas kab xeem pov hwm kev nyab xeeb tau tso tawm kom thawj paj txi txiv, kom ua rau cheeb tsam Mees Mwj muaj kev nyab xeeb zoo, mob siab tsim kho thiab kho pawg pov hwm kev nyab xeeb kom ruaj khov. Ib lub xyoo dhau los tau ua hauj lwm qhia kas mees kev xav rau tub ceev xwm thiab xab mas xis phav muaj kev xav ruaj khov, sib cog pab tij npas mus raws lub luag hauj lwm ntawm yus. Ib lub xyoo dhau los teeb meem tshwm sim sawv muaj tag nrho 40 teeb meem, nyob rau hauv muaj tus raug teeb meem 76 leej, poj niam peb leeg, tau daws nyob rau qib tub ceev xwm Mees 12 teeb meem, xa rau ib nyaj kas plaub teeb meem, xa rau tub ceev xwm xeev plaub teeb meem, thiab tshem cia peb teeb meem. Tau nqi phiaj yeeg kev cai khiav tsheb tag nrho plaub zaug, muaj tus nrog koom mloog tag nrho 2347 leej. Ua ke no yawg Phan Thua Phiab Thum Voos Xab Vas, lwm thawj pawg tub ceev xwm xeev Vias Cas tau nyeem nqi pom zoo ntawm lawv thab mus ntis kab xuam pov hwm kev nyab xeeb tsab lej thib 305, 306, thab kaum pom xom hauv zej thaj 27 lub 2 hlis xyoo 2019 hais txog qhov tshem thiab xaiv tsa nais tub ceev xwm uas nce rau pawg tub ceev xwm xeev Vias Cas. Tau teeb tsa yawg Phan Thua Ab Phib Nas Xab Kham mus yog tuam thawj pawg tub ceev xwm Mees Mwj tus tshiab, vim hais tias yawg Phan Thua Npus Khis Xai Nyab Npuas Phas tus qub tau mus txais lub luag hauj lwm tshiab yog tuam thawj pawg tub ceev xwm Mees Him Hwj. Ua ke no tseem tau teeb tsa yawg Phan Tis Nus Vas Npis Vaj sawv yog lwm thawj pawg tub ceev xwm Mees Mwj. Peb ua neej nyob thaum ntsib qhov tsis zoo, tib neeg ib txwm liam tiag yog tim txoj hmoo, tib neeg ib txwm muaj pob rau txoj hmoo ris. Tab sis hnub no thov koj tig los xav, tsam yog koj ne tus rhuav koj txoj hmoo puag. Leej phooj ywg Hmoob, hnub no koj yog tus ntog, hnub no koj swb, hnub no koj yog tus mob, hnub no tus hlub nws tig nrov qaum rau koj, hnub no koj quaj quaj muab ntwg sim tawm los, tiam sis thov koj txhob tag txoj kev cia siab. Tus neeg nws pluag tsis txhais tias yog neeg phem, tus neeg txom nyem tsis yog tsis muaj siab ntsws. Hnub no nws swb tiam sis tseem tshuav tag kis, txhob maj mus saib tus neeg txom nyem qis qis, kaj ntug tag kis xyov tseem yuav zoo li cas. Hnub no koj swb los koj txhob maj qaug zog, tej zaum txoj hmoo ntawm yus los tsis tau txog, tej zaum lub zog ntawm yus los tsis tau txaus. Hnub no yuav tau ua siab txais txoj kev ntshaus, yuav muaj ib zaug uas yog yus zaum los txog. poj neeg phem. Tus neeg txom nyem tsis yog tsis muaj siab ntsws, hnub no nws swb tiam sis tseem tshuav tag kis. Txhob maj mus saib tus neeg txom nyem qis qis, kaj ntug tag kis xyov tseem yuav zoo li cas. Hnub no koj swb los koj txhob maj qaug zog, tej zaum txoj hmoo ntawm yus los tsis tau txog, tej zaum lub zog ntawm yus los tsis tau txaus. Hnub no yuav tau ua siab txais txoj kev ntshaus, yuav muaj ib zaug uas yog yus zaum los txog. Koj txiv, kuv xa mov su tuaj rau koj noj lawm os, kav tsij los noj su tso. Ua cas yuav ntev ua luaj na? Kuv tseem zov koj tus me ntxhais ntxawm na, nws mob mob ua npaws kub taub hau thiab hnoos heev dua qub lawm, kuv nyuaj siab dhau heev os. Yog lauj, mob txhawm ntsws mas sib kis sai heev lauj, txhob pub leej twg los ze tus me nyuam na. Tsis yog kuv kis mob lawm thiab los ab txiv? Ceev faj nawb koj niam, txhob coj mus kis rau luag tej, koj yuav tsum pos qhov ncauj txhua zaus thaum koj hnoos thiab koj txham nawb. Koj txiv, paub lawm los mas, kuv nqa mov su tuaj rau koj noj tsis yog coj kab mob tuaj rau koj. Txhob los mees rau koj qhov hnoos thiab txham tsam kab mob ho kis rau lwm tus. Yuav tsum muab phuam los yog muab ntawv los npog qhov ncauj thaum koj hnoos los yog koj txham, thiaj li tsis kis mob rau lwm tus. Yog tsis muaj phuam tsis muaj ntawv kom xuas tes npog qhov ncauj, dhau ntawd yuav tsum muab xab npum los mus ntxuav tes kom huv si. Cov niam cov txiv tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, lub lwm tiam dhau los ntawd pom tias nyob rau qeej cheeb tsam kuj yog muaj cua hlob los lawg loj kawg nkaus nrog rau los nag qhov no yog nyob rau qeej cheeb tsam, tab sis qeej cheeb tsam tsis raug li cas los zoo ntuj los nag tsis thoob qhov txhia qhov chaw lossis tsis txhua qhov txhia qhov chaw. Peb qhov chaw cua hlob ntuj los nag loj lawg poob tab sis lwm qhov chaw ho nyob tau kaj siab lug lossis tsis raug dab tsi tseem sov npaum ub npaum no. Li cas los kuj xij cia siab tias nyob rau hnub no lawm tod, cua daj cua dub lub caij ntu qhua no yuav los kob puas txhua yog ntu zus. Ces niam cov txiv ho sib cog vov tej ub tej no kom zoo, hais kiag tias tej xeem kas xis lossis yaj them tej no uas yog ua tsev los ntawm yaj them, yog muaj sij hawm muaj nqis ho mus txiav ntoo coj los tsuam tej me rum tsev lossis coj los tsuam tej me qaum tsev kom hnyav zog tuaj. Cua tshuab txhob ya li ua li no yog qhov no tseem ceeb mas yog cov cooj qaib cooj os. Dhau los ntawd yog ob tsab xov xwm tseem ceeb txuas nrog rau ib txoj txoj puag seem muab tso tsis kawg li tseg. Npaj no ho yog qhov lus paub, qhov lus paub ntawm no muab tham ntau niaj ntau zaus dua mus tab sis vim tau txais txiaj ntsig zoo heev. Hais txog kab peb txhiaj yeeb plev nrog rau laus kev tshooj tos zus lossis laus kib tshooj tos yus ntawm no, muab dab tsi coj los pleev, muab dab tsi coj los ntxuav thiaj zoo ces niam cov txiv muab tham ntau mus tab sis mej txhia tseem khaws tsis tau cia. Ho cov tau siv mus lawm los pom hais tias ua txais txiaj ntsig zoo kawg, mej txhia kuj ua tsaug rau kuv tus tuav laj txheej. Li cas los kuj zoo rov qab muab coj los tham rau sawv daws kom nco cia. Tham ntau thiab ntau ces nco cia rau hauv lwb thaum peb ntsib teeb meem kab lus kev tshooj nrog rau kab peb txhiaj yeeb plev cia li pab tib npav lossis siv kiag li no xwb tuaj yeej zoo. Nyob rau lub tsam thawj uas kab peb txhiaj yeeb lossis laus kev tshooj tos koj ntawd ces niam cov txiv kom mus muab kua txiv meej nau lossis kua txiv kab ntxwv muab coj los tsim nrog rau muab ib qho peeb nuas kom ntaus tsawv, cov peeb nuas noj no yog muab tso kom ntxaus khov ua dog dig ntawd muab coj los npuab rau lub qhov kaus kab peb txhiaj yeeb tos no tuaj yeej zoo. Tso rau ib pliag yog tias qhuav lawm koj rov qab muab ib co ua tsuj tsuag tso ntxiv rau lossis muab pleev ntxiv rau tuaj yeej ua rau txias zuj zus ces cia li zoo xwb. Qhov no tau siv dua los lawm thiab pom tias tau txais txiaj ntsig zoo vim qhia rau ob tug kwv peb tug kwv nrog rau cov niam cov txiv sawv daws siv nyob rau lub sij hawm tom ntawd lawv kuj tias tau txais txiaj ntsig zoo kawg. Kawg nkaus no ho yuav muab ib zaj qeej hais txog qeej tsis muaj niam muaj txiv qeej ntsuag muab coj los tso tsis kev laj zej, yog tias lub sij hawm tseem tshuav li cas los mam nrhiav kwv txhiaj coj los tso txuas ntxiv tom qab yim teev dua mus. Kuv Lauj Xeem Yaj tus tuav laj txheej ntu xov tooj cua xeev Vias Cas Tsuas foom lus zoo. Cov niam cov txiv tsoom phooj ywg pw npau suav zoo nyob rau hmo no, sib ntsib dua nyob rau tag kis, sawv daws pw zoo.